Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuj qee tau lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog kuj rov qab los mus tham pem ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv sawv daws tau mloog thiab. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg ho mloog, xav mloog kuv tham pem thiab no ces kuj ho sawv daws maj mus rau qhov twg thiab, es ho cheem lub sij hawm mloog kuv tham lub paus kom kawg rau lub ntsis thiab. Yog li nyob rau hnub no ces kuj yog hnub tim ob rau lub yim hli ntuj lawm thiab lauj ib tsoom phooj ywg na yom. Ces kuj yog ntuj los los nag kawg nkaus li nyob rau peb sab teb chaws Nplog ntawm no yom, kuj yog ntuj los los nag kawg li thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej los tej zaum kuj yuav tsis tau mus dab tsi thiab yom, vim lub ntuj los los nag li thiab. Es tej zaum nej kuj tseem yuav nyob rau saum YouTube no thiab yom, ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, yog leej twg ho nyiam mloog kuv tham pem thiab no ces kuj ho nco qab ntsoov nias lub tswb pub rau kuv lossis yog tsa taub teg txhawb dej siab rau kuv thiab es kom kuv thiaj li ho sib zog los yog muaj siab los tawm nyob rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau tau pem ua kev lom zem thiab yom. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj YouTube saum no thiab yom. Xws li hnub no ces kuj yog kuv yuav los mus tham pem me ntsis na yom, tham pem me ntsis pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog thiab. Es kuj yog yuav los mus tham txog rau ntawm ob tus tij laug uas Aib Hmoob Pha La Vej thiab tus phooj ywg siab zoo thiab ua tus nkaj ham nyob rau teb chaws Nyab Laj ntawm no thiab na yom. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab cua saum no, kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis nyob rau lub sij hawm no kuv kuj tau hnov nkaj ham tau los tham ib tshooj ib sob lus coj los mus xa mus rau tus phooj ywg siab zoo thiab yom. Yog li vam thiab cia siab hais tias tus phooj ywg siab zoo nws yuav tau hnov koj cov lus thiab. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab txhua leej txhua tus na yom, qhov no kuj yuav muab noog tsij zog los mus rau tus tij laug nkaj ham los yog tus tij laug uas Aib Hmoob Pha La Vej thiab na yom. Es yuav muab noog los mus rau ntawm neb, neb kuj txhob xav li cas rau kuv tus ua kwv thiab. Kev noog kuv zaum no ces kuv kuj yog xum cai me ntsis na yom, txog rau ntawm tij laug nkaj ham kuj los mus noog txog cov nyiaj uas xa los mus pab rau Tooj Xeeb lossis yog Neeb Nplua Nuj rooj plig uas yog nyob rau nag hmo ntawd yom, ces kuv kuj nyob ib nyuag qhov thiab tsis khoom ces kuv kuj tsis pais koom lawv no los mas, vim rau qhov hais tias Tooj Xeeb peb yeej tsis khaws sib caum nyob rau saum YouTube saum no thiab ces kuv kuj mus saib saib Tooj Xeeb tab sis mas tej zaum Tooj Xeeb kuj tsis caum tsis saib kuv thiab no mas yom, ces yog li kuv kuj tsis pais pem Tooj Xeeb thiab kuv kuj tsis mus koom lawv rooj plig peb. Yog li kuv kuj tau nrog tus phooj ywg siab zoo no nkawd sib tham txog rau ntawm cov nyiaj ntawd hais tias Aib Hmoob Pha La Vej xa los lawm no na yom. Mas Aib Hmoob Pha La Vej xa los rau nkawd lawm ces kom nkawd ho pab muab coj mus yuav npias coj mus rau Tooj Xeeb no na yom. Ces yog li kuv thiaj li xav noog hais tias txoj kev sib pab ntawm no ua li tus tij laug Nkaj Ham no thiab Aib Hmoob Pha La Vej nkawd ho yog phooj ywg zoo pom los yog kev sib txheeb li cas? Hnub no tus tij laug Nkaj Ham ho los mus noog txog rau ntawm cov nyiaj thiab yuav mus noog txog rau ntawm tus nqi rau ntawm cov npias ntawd uas xa coj los koom rau uas Tooj Xeeb rooj plig nag hmo ntawd. Nyob rau qhov ntawm no ces kuv kuj xav noog hais tias ua li ntawd ne, Aib Hmoob Pha La Vej kom koj noog lossis yog hais tias koj hu mus rau Aib Hmoob Pha La Vej es koj lam noog xwb pob los yog Aib Hmoob Pha La Vej kom koj ua tus noog rau xov xwm cuaj cuaj nkawd los yog li cas ntawd no yom qhov ntawm no. Vim rau qhov txoj tas li kuv nkag siab uas txoj kev sib pab ntawd no mas yog, mas tsis muaj leej twg yuam kom tus tij laug Hmoob private no nws xa nyiaj los yom, tab sis nws kuj tsuas nrog nws, nws kuj yeej tau cog lus rau lub ntuj daim av lossis yog cog lus rau ib tsoom phooj ywg lawm thiab no. Ces yog li hnub no Tooj Xeeb yuav poj niam ces nws thiaj li tau xa 15 las npias li nws tau hais tseg 30 hnub nram ntej ub coj los mus pab Tooj Xeeb no yom. Ces yog li nws kuj tsis pom qab yuav xa rau leej twg thiab ces nws kuj xa ncaj nraim mus rau tus phooj ywg Siab Zoo channel lossis yog tus xov xwm cuaj cuaj nkawd, kom nkawd pab muab coj mus yuav 15 las npias coj los pab rau Tooj Xeeb nkawd lub rooj plig nag hmo no na yom. Ces yog li ntawd kuj nyob rau peb sab teb chaws Nplog no ces npias los kuj yog nyiaj fawb fawb kawg nkaus li thiab ces kuj yog kim thiab. Ib las no tej zaum yuav yog 2 xees tawm mus rau 3 xees ntawd tau ib las lawm thiab na yom. Qhov ntawm no ces yog li ntawd tej zaum nws kuj yuav tag lawm thiab. Ces tej zaum tseem tshuav los tshuav me ntsis me ntsis lawm thiab xwb, ces qhov no peb kuj xav hais tias tej zaum kuj yuav tsis cas pes noog rov qab lawm thiab no na yom. Qhov ntawm no ho yog yuav mus los muab noog li koj hais tias ua li ib las npias no yog raug pes tsawg thiab cov nyiaj seem ntawd ho tshuav li cas kom nws ua cov clip video no tej lab khab tos no nws mus tab laj mus noog cov npias nqi npias mus thaim nyiaj rau nej ntsia ntsoov no mas kuv hais rau nej tias peb ua tib neeg nyob no txoj kev peb pab rau luag lawm, peb tsis txhob los laij tias ib qho no yog npaum no npaum no yom, es kom lawv ua muaj tus nqi tseg rau ntawd. Tus nqi ces yeej muaj tseg rau ntawd tias 2 xees tawm na yom. Tab sis ua tib neeg nyob no ib tsoom niam tsoom txiv, peb nyob rau lub ntuj uas online, peb nyob lub ntiaj teb tam sim no yog lub ntiaj teb nyiaj txiag na yom, lub ntiaj teb nyiaj txiag lawm, tsis yog lub ntiaj teb uas kev sib pab dawb pab do lawm na, nws yog lub ntuj nyiaj txiag lawm. Ua ntej koj yuav xa ib qho nyiaj los rau ib tug twg, koj yuav tsum muaj nab cij nab cais rau nws thiab na yom. Koj yuav tau xa ib qho los mus nkag rau pab rau ib tug txheeb tug ze twg mas koj yuav tsum tau tsis muaj dab tsi rau nws los uas piv txwv ib yam li tias tej nqi npias li ub li no na yom. Qhov no mas kuv muab nyuam tuam yaj ne, tej zaum ib las no yog 3 xees, tiam sis mas tej zaum nws kuj ho muaj cov phooj cov ywg uas sib sib hlub na yom, sib sib hlub ces nws kuj mus nrog lawv tham tus nqi ces lawv tias yog yuav ntau lawm ces peb ho nqis rau koj no los tej zaum yuav seem 10% los yog seem puav lawm los nws kuj ho muab siv nws xwb thiab yom. Qhov no kuj tsis txhais tias yog li ntawd es nej ho seem no es ho yuav tsis pub nws siv mas qhov no koj yuav pes pais tsis tau thiab na yom. Ces nws zoo li ntawd. Es yog li tij laug Nkaj Ham, nyob rau ntawm qhov koj los noog li ntawd cov nqi npias ntawd na yom, tej zaum yuav poob li tias ib las no yuav yog 2 xees tawm mus rau 3 xees ntawd lawm na yom. Txawm tsis txog 3 xees los yeej tshuav tsis ntau lawm thiab. Ces yog li koj yuav kom muab thaij ua cov khib tias ib las no pes tsawg hais txog tus nqi, tib si mus nrog tus tswv hab los tus tswv khw ntawd tus cob khoom ntawd tham ua khib video rau xa tuaj rau nej no mas qhov no nws tsis yog plaub yog ntug na. Nws tsis yog plaub ntug loj loj es yuav pais laij xua rau luag tej ntsia ntsoov es luag thiaj ntseeg na. Kuv nej tias nws yog kev txaus siab koj pab lawm, hnub no kuv txaus siab muab 5 lab no coj mus pab rau tus tod lawm. Nws yuav coj mus pab li cas kuj xij, nws yuav coj mus siv li cas kav liam nws, tiam sis mas tsuas kom muab kom tau 15 lab no coj los mus koom rau lawm xwb ces qhov no yog ib qho tias zoo lawm. Es yog li koj nqi uas koj noog los mus ntawd kuv xav paub tias ua li ntawd ne, qhov nyiaj seem ntawd na, nej yuav kom muab xa rov qab pom, los yog tias yuav muab xa rau mus ua li cas na qhov nyiaj seem ntawd tus uas xov xwm 99 nkawd siv ntawd na yom. Yeej paub hais tias nws tsis seem ntau lawm na yom, tsuas yeej yog seem tias ib ob nyuag xees kib no lawm xwb. Es nej yuav kom muab xa rov qab mus rau Hmoob private pom, los yog li cas ntawd na yom. Vim rau qhov hais tias txoj kev sib pab no yeej muaj tseg rau ntawd na yom, kev sib pab yeej muaj tseg. Tab sis kuv hais rau nej hais tias ua ntej peb yuav tuaj mus rho nej cov nyiaj los pab rau luag tej lwm rau nej tus txheeb tus ze ntawd na, peb cov tsheb mus los tsheb noj roj, tsis tsheb noj dej ne, tsheb noj roj. Tsheb noj roj ces yog li ntawd peb ho mus le nej txoj hauj lwm ntawd los txog, seem li tias uas ib nyuag xees pom xya yim caum phav pom tej pom no ces kuv xav tias nws siv nws, nws tsis muab rov qab lawm los qhov no yeej tsis txhaum thiab na. Mas qhov no yog qhov kuv xav noog tshaj plaws tias ua li ntawd Hmoob Phav Lawv Vej kom koj noog pom los yog li cas ntawd no. Nqi no yog nqi uas tseem ceeb tshaj plaws uas nej tseem muaj qhov qhab khuam siab no yog nej xav noog ua li ntawd, qhov nyiaj seem ntawd nej kom xa rov qab pom los yog nej yuav tias kom ua li cas no yog qhov nyiaj seem ntawd na. Npias mas yeej yuav muaj tseg coj mus koom rau Tooj Xeeb lawm yom. Tab sis qhov nyiaj seem ntawd kuv hais rau nej tham tshab tshab kiag tias nws yeej seem thaj tsam li ib nyuag xees pom ob nyuag xees kij tej ntawd lawm xwb. Kuv xav hais tias yog nej yuav kom xa rov qab no ntshe qhov no ntshe yog nej ho mus ua tshaj heev lawm pob yog li ntawd na yom. Txoj kev yuav sib pab sib thov ntawd kuv hais rau nej tias yus siab loj loj thiab, nws tsis yog seem ntau ntau tias nto lab pom nto pua dollar rov qab saud yom. Nws seem yog xees kij uas ib xees tawm kij lawm xwb. Kuv xav tias nyiaj kij mas nej paub tias fawj npaum li cas yom. Ua li ntawd npaum li no xwb yog nej ho pub tsis tau rau nws no ces kuv xav tias tsis cam pes nej yuav ua nim no los mus ua kub ua ntaiv rau nws li thiab, tsis cam pes nej yuav thov nws li thiab yom. Qhov no mas kuj tsis yog kuv yuav hais caub coo kiag rau tus tij laug Hmoob Phav Lawv Vej na yom, tab sis kuv muab tham luam luam mus rau kom sawv daws nkag siab hais tias tsis hais nyob qhov twg los tib yam nkaus, yus muaj khuab xav maj yuav ham luag lawm na yom, ham luag thov luag lawm. Txoj lo lus tias thov nws kom nws pab mus leg tso hauj lwm pov tseg, mus leg yus qhov hauj lwm rau yus. Tiam sis kom nej nkag siab tias yog tsis seem lawm ces kuj kav liam mus, lub txiaj lub ntsig yus yuav nco ntsoov yom. Tab sis yog qhov nyiaj nyiaj seem me me xwb, es kuv xav tias tsis cam pes xa rov qab lawm na, xa rov qab yog qhov no qhov yus siab me heev lawm. Qhov no mus kuj tsis muab hais kiag rau tij laug Hmoob Phav Lawv Vej thiab ne yom. Nej cov xa los kuv yeej pom nej tus txiaj tus ntsig os, nej xa los peb yeej pom. Tab sis kuv xav muab tham kiag mus tso rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias xab mais nim no yog peb nyob rau lub ntuj nyiaj txiag, peb nyob rau lub teb chaws no mas yuav yog nyiaj txiag muaj zog tshaj plaws li. Ces yog li ntawd kev sib pab yeej muaj na yom. Tab sis yog tias tsis seem lawm ces yus kuj kav liam mus yom. Qhov kev sib pab uas nyiaj siv nyiaj xa los mus siv ntawd yog tsis seem ces kuj kav liam xwb. Tab sis yog seem caum pua xeem pua xwb, o, nws kuj siv nws thiab mas cov kwv tij, nws kuj siv nws thiab. Es peb yuav tau ua lub siab loj loj thiab. Yaj npaum yaj los hnub no yus yog tus phub xiam rau lawv lawm na yom. Tsuas yog hnub no kuv yuav xa tias xus mus los yog piv txwv tias hnub no kuv sib lav ntawm ib yam li ntawm Tooj Xeeb cov npias ntawd, xus mus xwb os, hais tias nws raug los yog 5 lab no na, yaj npaum yaj los hnub no kuv yeej yuav xiam 5 lab rau nws lawm na yom. Tiam sis kuv xa 5 lab mus rau kom lawv coj mus yuav dab tsi kuj xij, yog lawv yuav mus tiv tauj lawv qhov phooj ywg tshaj plaws los kav liam lawv, tab sis mas tsuas kom tau 15 lam npias coj los cia rau ntawd xwb, seem los nws siv nws mus lawm xwb, yus xob khab khoob lawm thiab qhov no na yom. Ho ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav hais tias nej los tej zaum nej yuav muaj ib nyuag khib ib yam nkaus li qhov kuv hais ntawm no thiab na yom. Peb ua neej nyob no peb yuav tau siab loj loj thiab. Qhov no kuj tsis yog hais kiag mus rau tij laug Hmoob Phav Lawv Vej ne, thov txim ntau ntau tij laug Hmoob Phav Lawv Vej yom, tab sis kuv yuav muab hais kiag mus rau tus tij laug Nkaj Ham no hais tias qhov nyiaj seem li ntawd, yog nej tsis txaus siab no los cia seb tus phooj ywg siab zoo ntawm no nws ho mam li teb rau nej seb yog li cas yom. Tab sis tas li kuv xav tias yog nej yuav kom xa rov qab qhov nyiaj seem, kuv yeej paub tias seem li xees puav na, nto xees rov qab los hauv no mas tej zaum yuav seem. Tab sis mas npaum li no xwb kuj yuav tsis cam pes yuav xa rov qab lawm thiab puas yog? Lo lus no na kuv hais ncaj ncaj, kuv hais ncaj rau nej tias nyiaj seem la dab li no xwb, twb tsis hais tias Hmoob Mes Kas xa los na, peb Hmoob Nplog xwb peb twb xa maj tsis hais khw lawm na, peb tsis hais khw lawm thiab. Peb cov nyob rau lub ntuj txom nyem no peb yeej tsis hais khw lawm mas kuv xav tias tus tij laug Hmoob Phav Lawv Vej los tej no tej zaum nws yuav tsis hais khw lawm thiab. Tiam sis mas tej zaum ib tsoom tub YouTube los sis yog muaj tej tug tsis nkag siab es lawv xav paub qhov no, lawv xav paub qhov no xwb. es kom nej nkag siab tau hais tias npias ces nws yuav tsum poob la dav li tias 15 las npias ces nws tsum poob la dav li tias 2 lab 8 los mus rau 3 lab ntawd na, cov npias na. Nws yuav tsum poob la dav li 3 lab tawm ntawd li na, poob li 3 lab tawm lawm, rau qhov tias ib las no yog uas 3 xees no, ces 10 las no twb raug yog 3 lab lawm na, kom nej tuav li ntawd xwb. Es yog li nyob rau lub sij hawm no kuv thiaj li xav los tham me ntsis li no thiab. Hais txog txoj kev sib pab yeej muaj tseg rau ntawd, tij laug Hmoob Prav Vej nws yeej xa nyiaj los na, nws yeej xa nyiaj los, tab sis tshab plaws es nyiaj seem me ntsis xwb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv xav hais tias tsis cam pes kom tus phooj ywg siab zoo lossis yog tus xov xwm cuaj cuaj no, nws pais yuav ib qho khoom es nws yuav muab thaij ua video ib qhab tuas zuj zus, ib lam no tsaws ib lam zuj zus los yog noog tus nqi zuj zus tuaj rau nej tso rau huab cua no mas qhov no kuv nej, nws tsis yog plaub ntug, nws yog kev sib pab xwb. Txawm tus nqi li cas los kav liam, tiam sis tsuas nws muab tau 15 las coj los rau ntawd xwb ces qhov no yog qhov yog lawm xwb. Es nej puas paub tias txoj kev sib pab no yom, nej xa los mus kom tus xov xwm cuaj cuaj no nws pais nqa yom, pais yuav cov npias, nej puas paub tias nkim nws lub sij hawm pais nqa li cas? Nkim nws lub sij hawm pais nqa no yog npaum li cas xuab moos rau hauv, thiab los nag npaum li no tiv nag qawv mus xwb. Nej yuav kom nws muab thaij ua tej clip video kom txhua txhua qhab tuas txog rau ntawm cov lav qha npias no rau nej kuv tias nws pes pais tsis tau. Nws yog ib qho nyuaj, nws nyuaj rau qhov twg? Nyuaj qhov tias nws tsis yog plaub ntug, yuav npias la dav li no xwb nej yuav kom mus thaij li ntawd kuv nej tias nws meem meem txom, nws meem meem txom neeg. Peb ua neej nyob no peb tsis txhob ua tej qho kom meem meem txom lwm tus thiab. Txawm yog koj yog kuv los ib yam nkaus na yom. Yuav xa ib qho nyiaj rau kuv yuav ib yam dab tsi kom kuv mus thaij ua video mus nqa mus tias ib qho no li no, ib qho no tus nqi yog li no, raug nyiaj npaum no, mus nrog tus me qhab tham tib si zoo zoo no kuv hais nej hais tias tus xov xwm cuaj cuaj nws tsis tshuav leej twg nqi na yom, tsis tshuav leej twg nqi. Nws tsis tshuav leej twg nqi ces kuv xav tias tsis cam pes lawm. Tus xa los pab ces yeej txaus siab xa los lawm. Ces yog li hnub no tus txais pais leg txoj hauj lwm no nws zoo siab mus lawm ces kuv xav tias qhov no yog ib qho yog lawm xwb. Es nej twb pom ne, nej twb pom tias tus xov xwm cuaj cuaj no nws mus yuav tau 15 las npias tiag tiag los tso no yom, coj los koom rau nkawd rooj plig ntawd raws li uas lus cog tseg ntawm Aib Hmoob Private thiab Tooj Xeeb nkawd na yom, los yog Aib Hmoob Private tau hais tso tawm rau huab cua na, cog lus rau ib tsoom tub YouTube na yom. Tus xov xwm cuaj cuaj twb mus nqa tau 15 las los rau ntawd li nej puas pom na, nej puas pom? Tus xov xwm cuaj cuaj thiab nws tus poj niam nkawd twb los mus thaij ua clip video tso tawm vim ntshai thiab kho tsam nej tsis ntseeg no, nws thiaj muab coj los mus tso tawm ua rau Tooj Xeeb tus tij laug Hmoob Thoj ntawd nws kuj tau los mus suav ib las zuj zus mus txog rau 15 las na. Txog rau 15 las ntawd na. Es txawm seem me ntsis ntawd xwb txawm nyiaj tag nrho coj los mus yuav li ntawd txawm seem ib nyuag xees tej xwb, es nej yuav kom muab xa rov qab los muab rau neeb no mas kuv hais rau nej tias nws tsis nyub thib tham lawm na, nws tsis nyub thib tham lawm. Qhov ntawd yog qhov nqi ntiav, qhov nqi uas mus ntiav lwm tus thauj tuaj rau ntawm neeb lub tsev lawm no kuv hais rau nej os. Vim peb mus no peb tus xov xwm cuaj cuaj nws tsis muaj tsheb thiab ne yom. Ces yog li ntawd nws tus nqi uas lawv xa tuaj ces nws yuav tau nrhiav neeg mus xa tuaj. Yog li cas no ces nws yuav tsum muab ntaus nqi li ntawd xwb lossis yog tus tswv hab ntawd, tswv npias ntawd no mas yog nws xa tuaj lawm los qhov no lwj ntawm nws yom, tiam sis nyiaj laj dav xees xwb kuv xav tias tus xov xwm cuaj cuaj nws txawm tsis muab rau neeb lawm los yeej tsis npa nhas thiab yom. Los yog hais tias neeb yuav kom nej noog seb seem li cas xa mus rau neeb no los yog li cas ntawd na, qhov no kuj xav paub thiab yom. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov tub huab tub cua no peb tsuas yog los tham raws peb txoj kev xav xwb na, peb tham raws peb kev xav xwb, tej zaum twb tsis paub thiab na yom, tej zaum twb tsis paub thiab, tiam sis hais txog rau ntawm cov nyiaj ces yeej paub meej hais tias nws yeej seem la dav li xem rov qab los hauv no lawm xwb. Seem la dav li ntawd rov qab los lawm xwb ces nej yuav kom xa rov qab mas kuv hais rau nej tias nws pes pais tsis tau lawm na yom. Nej twb pom xeeb sib thov kev sib pab nws los mus laug lub caij lub nyoog los lub sij hawm los mus yuav tej npias, tiv nag qawv mus vib teb cov npias no coj los muaj rau neeb ua Hmoob pha lawv pej tug na yom. Kuv xav tias nws las npaj npaum li cas rau nws, las npaj npaum cas rau tus xov xwm cuaj cuaj, nws nyuaj los nyaib nej sim muab xav thiab yom. Kom nej nkag siab thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv yuav coj nej txhua leej txhua tus los mus mloog txog rau ntawm uas tus tij laug Nkaj Ham nws cov lus los noog rau tus xov xwm cuaj cuaj, xa xov nrees tuaj rau xov xwm cuaj cuaj hais tias nws xav paub hais tias cov nqi npias no ib lam npias no yog pes tsawg no yom, es ua li ntawd cov nyiaj seem ntawd ne yog muab ua li cas lawm no yom, nws lo lus nws tham yom. Nws xav paub hais tias cov npias no ib lam no yog tus nqi pes tsawg, ua li tag nrho 15 lam no nws raug pes tsawg, ua li cov nyiaj seem no yog nws seem npaum li cas ntawd no yom, mas cov nyiaj seem kuv tsis paub tias seem npaum cas na, tiam sis yeej tsuas kawg xem rov qab los lawm xwb os. Vim kuv tsis paub tias tus tij laug Hmoob Pha La Vej no nws xa nyiaj npaum li cas los na yom, mas kuv tsis paub na yom. Ces yog li ntawd nej ho sawv daws nrog kuv peb los mus mloog txog rau tus ntawm tus tij laug Nkaj Ham no nws cov lus noog rau xov xwm cuaj cuaj ntawd seb ho puas yuav tsim nyog noog los tsis tsim nyog lawm thiab no na yom. Vim peb kev sib pab xwb tsis yog kev plaub ntug es yuav muaj pov thawj tim khawv khov kwb kho, tsuas yog muaj 15 lam npias coj los tso rau sawv daws saib tias muaj npias tiag lawm xwb ces qhov no yog ib qho tias zoo lawm no na yom. Es thov caw peb sawv daws los mloog ua ke thiab yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav tag nyiaj npaum li cas? Hais tias koj coj tuaj qha rau peb cov phooj cov ywg cov kwv cov tij paub na. Tos peb xav paub yog li cas, vim tub muaj coob coob ntau ntau leej tuaj noog has tas zag nuav Tooj Xeeb yuav quas puj lawm, mas koj tus Pha La Vej ko na, koj ua tau, koj has tau yuav tsum ua tau. Yog koj has tau koj ua tsis tau mas txhob tuaj has. Tshev ua li ntawd na.